Maayong buntag sa tanan. Kawano kung ahaman ka karon, ako gihangyo tanan manindog. Kung naman kay kauban dara, VIP, kamusta sa siya? Nakamusta mong simana? No, so we're here today, gathered here in unity to worship our living God. Amen. So come on now, let's clap our hands and let's worship our God. Let's give thanks and honor, glory to the righteous one. Hallelujah, Jesus. We love you, Father. We love you, Holy Spirit, God. And Lord, we welcome your presence in this place, oh Lord, in every Simpalayo, God. Lord, we honor you, God. Hallelujah, hallelujah. Yes, oh Lord, we bless your name, Jesus. Hallelujah.
bless your name, oh God. Yes, Jesus. Come on, let's continue to give praise to our God. Hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Oh, praise God, praise God. Even though I walk through the valley of the shadow of death, your perfect love is casting out fear. And even when I'm caught in the middle of the storms of this life, I won't turn back. I know you are near, and I will fear no evil. For my God is with me. And if my God is with me, whom then shall I fear? Whom then shall I fear? Oh no, you never let go through the calm and through the storm. Oh no, you never let go in every high and every low. Oh no, you never let go, Lord, you never let go of me. It's a light that is coming for the heart that holds on. Our glorious light beyond all compare. There will be an end to these troubles, but until that day comes, we look to know you here on earth, and I will fear no evil. For my God is with me. If my God is with me, whom then shall I fear? Whom then shall I fear? Oh no, you never let go through the fire and through the storm. Oh no, you never let go in every high and every low. Oh no, you never let go, Lord, you never let go of me. Oh no, you never let go through the calm and through the storm. Oh no, you never let go in every high and every low. Oh no, you never let go, Lord, you never let go of me. Hallelujah. I can see the light that is coming for the heart that holds on. And there will be an end in these troubles, but until the day comes, still I will praise you. Still I will praise you. I can see the light that is coming for the heart that holds on. And there will be an end to these troubles, but until that day comes, still I will praise you. Still I will praise you. Oh no, you never let go through the calm and through the storm. Oh no, you never let go in every high and every low. Oh no, you never let go, Lord, you never let go of me. Oh no, you never let go through the calm and through the storm. Oh no, You never let go. every high and every low. Oh no, you never let go, Lord, you never let go of me. Oh no, you never let go through the calm and through the storms. Oh no, you never let go in every high and every low. Oh no, you never let go, Lord, you never let go of me. Yes, Lord. Yes, hallelujah. You Yes, never oh let God,
We give you praise, oh Lord. We bless your name, oh God. We thank you, Jesus. There's no one like you. We thank you, Lord, for your love. Hallelujah. Lord, we just want to continue, Lord God, to give you praise today. For you deserve the best praise, oh God. Hallelujah. Yes, Jesus. There's no one like you, Hallelujah. Lord. Look upon you, Lord. Give you praise. God, I look to you. I won't be overwhelmed. Give me vision To see things like you do. God, I look to you. You're where my help Comes from. Give me wisdom. You know just what to do. God, I look to you. I won't be overwhelmed. Give me vision to see things like you do. God, I look to you. You're where my help comes from. Give me wisdom. You know just what to do. I will love you, Lord, my strength. I will love you, Lord, my shield. And I will love you, Lord, my rock, forever all my days, I will love you, God. I look to you. I won't be overwhelmed. Give me vision to see things like you do. God, I look to you. You're where my help comes from. Give me wisdom. Know just what to do. I will love you, Lord, my strength. I will love you,
in the book of Psalms chapter 89 verses 1 to 2 in NLT version, no, it says here, I believe this is the word of God, no, sa ato karon nga morning. Nagingon diri, I will sing of the Lord's unfailing love forever. Amen ba? No, inani ka faithful, no, si Lord sa atong mga kinabuhi because of His love, no, sa atong life. It is God, no, that united us karon nga morning, karon nga kabuntagon, no, nga kita gyud is maga-worship kita dira sa iya, ha? And we're gonna sing His love forever, no, sa atong mga kinabuhi because it says here also, young and old will hear of your faithfulness. Amen. I believe the Lord is so good sa atong mga kinabuhi. I believe God is so faithful, no, sa atong life, no. Kung asa magkakaroon, no, sa simbalay, asa ka nahimutangan karon, no. Maybe if you are a first timer right now, no, or even ikaw nagabalik-balik na ka sa life group, ikapila na ka, no, nakapaminaw sa pulong sa Ginoo. But I believe, no, nag-ingon si Lord ba nga bata or hamtong na or pila na imong edad karon, no, we have seen the faithfulness of God, no, sa atong mga kinabuhi. And His love good, no, sa atong life good. Mao gina nag-strengthen sa ato, mao gina nag-cause sa atong mga kinabuhi for us, no, ang atong pagpangalaga dira sa Lord is, no, naga next level kita and naga breakthrough. And verse 2 nag-ingon diri, your unfailing love will last forever. Your faithfulness is as enduring as the heavens. Amen. No, inana ka maayo si Lord. Sumana nga karon nga kabuntagon ba? Whatever your situation, no, right now, no, before ka ni anha sa simbalay karon nga morning, no, maybe you have that experience ba sa life or in the past week na bugat kaayo and nakakaroon, gi-invite ka someone, no, sa imong leader ba ka, it's because of His great love gyud sa Lord, no, sa imong kinabuhi. Ang kanang nag-invite sa imuha, dako po naggugma sa imuha. Muna nga gusto ni Lord, no, karon nga morning nga maka-experience ka sa imong gugma. Iyang gugma dira sa imuha. And I want you to know ba nga si Lord gyud is inana ka dako, inana ka vast, inana ka wide, no, ang gugma sa imuhang kinabuhi. And God, no, will guide you, and God will continue to strengthen you, and God will continue to give you a hope, you know, nga dili na makahatag or ma-receive sa uban nga mga tao or sa imong maginatingwa sa life, but it's only the love of God sa imong kinabuhi. Come on, no, to wherever you are right now, I want you to close your eyes and I want you to raise hands, both hands dira sa Lord. It's an act of surrender dira sa Ginoo. And I believe the presence of God is with us this morning. Come on, no, I want you to be serious and be more focused. No, I want you to, no, ayo kalimtila sana imong tapad, ang oras, no, ang time, karon nga morning, no, I want you to worship the Lord. I want you to give Him the highest praises. I want you to experience His love this morning because the Lord is so faithful. God is so good sa imong kinabuhi and God wants you to experience His great love. No, I want you to sing this song right now. Hallelujah. Jesus, worship you, Lord. Oh God, we worship you, God. Hallelujah. We thank you, God, for your love, Lord, sa mong matang kinabuhi. Salamat, Lord. Hallelujah. We thank you, God, that, Lord, our lives, oh God, let's continue to surrender it all to you, Jesus. Hallelujah, God. Yes, oh Lord, salamat kayo, Ginoo, sa imong kamaayo, Lord, of your faithfulness, oh God, of your great love, Lord, sa among matag kinabuhi. I declare, oh God, and I decree, good Ginoo, that everyone, Lord, nga nagapaminaw, oh God, Lord,
naagi kay dako nga buhaton sa matag usa gid Ginoo. Nagasimba kami dira kanimo Lord, naga-worship kami dira kanimo Lord. O walay lain na mo Lord agenda o God, and that is to glorify your most holy name o God. Lord, sa matag usa kanamo gid Ginoo. Salamat Lord God that Lord karon nga morning o God, Lord naa kay Lord God buhaton sa matag usa. Lord, you have seen, Lord God, the cry out of your people right now, gid Ginoo. And Lord God, I pray that in the name of Jesus, Lord God, ikaw gid Lord makahatag og katagbawan ani tanan Lord. Salamat kayo Ginoo nga imong pulong o God maghatag sa amo Lord God og kahayag gid Ginoo. Lord paglaom Lord God, Lord to pursue Lord God, Lord the vision to pursue gid Ginoo Lord God. Lord our purpose diri sa kalibutan. And we thank you God that Lord ikaw maga-minister Lord God to your people gid Ginoo. Salamat kay Ginoo ikaw nakakita sila mga kahimtang karon nga time Ginoo God. Salamat kay Ginoo nga ikaw nga maga-fill in gid Lord ani tanan gid Ginoo. Lord, bless, O God, each and every one of us nga naa diri karon ug walay maskin isa, Lord God, imong palabyon gid Ginoo sa imong word, O God. And Lord, naa mi diri karon Lord God, not just to learn, but O God, we will hear, O God, to receive your word. And for us, O God, nga mausab gid Ginoo among kasing-kasing, among hunahuna ug labaw sa tanan, O God, among kinabuhi gid Lord dira sa imuha. We thank you, Father. We give you praise. We give you glory. In the mighty name of Jesus Christ we pray. Amen and amen. Amen. Okay? No, before ka pwede man mo na i-high five ang imong tapad, no? I-welcome siya. Maybe a first timer nga na diya karon, i-welcome inang good morning. Welcome sa Simbalay, no? Salamat kayo. Para sa mga first timer nga na diha, no, tingala siguro mo nganong ang simba naaman sa mga balay, no. Ang importante kasi sa pagsimba, no, dili ang lugar, no, kasi Jesus mismo nagaingon nang the Father seeks for a true worshiper who worship Him in spirit and in truth, no. In John chapter 4, ato na tanawon, sabi niya, yet a time is coming and now has come when the true worshipers will worship the Father in the Spirit and in truth, for they are the kind of worshipers the Father seeks. No, it's not about the building. Kaya ningon si Jesus diri, you worship neither on this mountain nor in Jerusalem. Sabi niya, woman, Jesus replied, believe me, a time is coming when you will worship the Father neither on this mountain, no, mga places of rituals, and then nor in Jerusalem. So it is the place where the temple was built. Muna nga, in the time of Jesus, makita nimo, nag-introduce siya new kind of worship. Amen? In spirit and in truth. In spirit, which I believe that it is a worship of faith. No? And this kind of faith is the faith that we have in Christ. Muna nga si Jesus, nag-esulti siya na yung worship na ginapangita sa Lord in spirit and in truth. No, faith and truth, wala may laing truth. It is Jesus. Ingon si Jesus, I am the way, the truth, and the life. Muna nga ang worship na gipangita ni Father God is worship sa tao nga naa siya faith dihagid kay Jesus. Muna ingon si Jesus, 2 or 3 gathered together in His name, He is in the midst of them. No? For where 2 or 3 gathered in my name, there I am with them. That is God's promise. That is Jesus' promise. Kaya I believe with all my heart, asa ka karong buntaga, ang presensya sa Ginoo kauban ninyo. Amen ba? Can we close our eyes? No, asa ka karon. I want you to talk to the Lord. I want you to welcome the Spirit of God sa inyong taliwala karon. Kasi that is what the word of the Lord says. 2 or 3 gathered together, He is in the midst. I believe God is with you. Hallelujah. Just close your eyes and welcome Him by faith. Hallelujah. Father, we thank you for this opportunity being in your presence. Because of Christ in us, Lord, your word says that we are the temple of the Spirit of God. I believe today that, Lord,
that wherever your people gathers, you are with them. That is how vast and how big you are. You see everyone. Hallelujah. Lord, I pray in the name of Jesus, your touch sa matag usa, Lord. Your touch sa matag usa, Lord. Karong buntaga, imuhang tandugon ang matag usa. Come on. Expect from God. Ask Him. Hallelujah. What do you want? What do you expect from Him this morning? Ayaw himuang ritual ang imuhang pagsimba sa Ginoo. Expect from God. Lord, I pray for your touch. In the mighty name of Jesus, you said in your word that those who call upon your name will be saved. Lord, we call upon your name and you're going to save us from every kind of situations that we have. But most of all, God, that in your name, Lord Jesus, we are saved. The power of darkness has no place in our lives because we belong to you. Okay, Lord, I speak today and I declare today that everyone that comes, gathers, lessons, believe, receive, today, Lord, they will receive their portion. It will bring life to them, strengthen them. We give you glory, praise, and honor, God. In the mighty name of Jesus Christ, we pray. Amen and amen. Hallelujah. Woo. It's a good day. No? Lipay bata kung nato sa presence sa Ginoo. No? Hallelujah. Last week, nag-gather tayo dito sa Limkit Kai. And grabe to kay pagka saod to. No, natay couples, mga daghang mga bagtiayon, no, nakasabot sa ilang matag rules. Hallelujah. And pagkagabi ang mga singles pod, no? Manang na-bless ba mo atong sa single? Kamong na diri sa studio? Hallelujah. No, wala mo gud kay ko kadungog kay single man to. Pero I believe, no, ang nag-speak sa ato sa inyo no, mga tinuod nga kasinatian. Hallelujah. No, karon pud nga mga panahon, no, makita nato ang mga lahi-lahi nga mga kahimtang. Labi na gyud ni kining naitabo sa Israel, no? Sa Bible kung tan-aw nimo diha, no? Usa sa mga prophecy, no, diha sa book sa Ezekiel. Mao gid ang the time din ang Israel, no, libutan na siya sa tanang mga nasud, gubaton siya. And then ang Ginoo mubalik, munaog siya, mag-execute siya judgment. Muna nga sa scripture, ang rule sa Israel is so important. Siya ang gitawag og time clock sa pagbalik ni Jesus. Muna kung naama na mahitabo, no, ayaw mong kabalaka, mga Kristohanon, kamong nangalagad sa Ginoo. No, kay inyong kinabuhi, kita mismo, nakasiguro naman diya kay Lord. Muna nga, we have to pray. No, the Bible also says that we have to pray for Jerusalem. We have to pray for Israel, His people. Pray for the peace of Jerusalem. May those who love you be secured. Amen? So karon nga morning, no, as one family sa Ecclesia, no, ang Israel was chosen by God. No, they are being chosen by God. They are God's people. And we have to pray for them. Amen? Can we just bow down our heads and we pray for them? Hallelujah. Father, we lift up to you, Lord, your people, oh God, the nation of Israel. You see their struggles. You see what happened. But we believe, God, you are the God who allow things to happen so that your name be glorified. Today, Lord, we lift them up to you in prayer. May your grace, Lord,
comes to them. May your strength comes upon them. I pray the Lord protect your people. And I pray, Lord God, there will be peace over the place in the mighty name of Jesus. And Lord God, Lord, kining at situations nga ilahang nagian Ginoo, I pray for them that, Lord God, it will open their hearts towards the truth about your Son Jesus. Okay, Lord God, I pray, Lord, hallelujah. We are standing, Lord God, with them and praying for them that, Lord, that your strength, your grace, your protection, and let your peace, Lord, mag-aabot yun aning nga nasod. We also pray, Lord God, sa tanan ng mga nations nga nag-surround. Lord God, kalmahon nimo ilang mga kasing-kasing ug gunahuna. Ug salamat kayo, Lord, nga ikaw control yun sa tanan. Sa imong pamaagi, Lord, ikaw naga-permits mga panghitabo. Kaya, Lord God, we are praying and praying for them as what your word says, Lord. Kaya, Lord God, we are praying for Israel, your people. We pray for your protection, blessing, and your peace. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Okay? Hallelujah. Hapit na mabalik si Lord. Inanta pa, hapit na mabalik si Lord. Ha? Excited ba mo? Muna, usa sa mga scripture nga nagsipa yun, no, sa akong mga readings, no, karong mga simanahon na, kining diri sa Romans chapter 14, verse 8. Sa gingon dia, if we live, it's to honor the Lord. And if we die, it's to honor the Lord. So whether live or die, we belong to the Lord. Ha? Kaya, through the kind of verse nga inyong ginabasa, makita gyud nimo ang unsay pinaka-importante sa kinabuhi. Hello, amen. No? Sa verse 7, unsay gingon diha? For we don't live for ourselves or die for ourselves. Ha? Muna, kung ang imong focus sa imong life, imong self lang, dili si Lord, ang imong focus sa life, ang imong harang family, o dili si Lord, dili na mao nga klase sa pagkinabuhi. Because the Bible says, for we don't live for ourselves or die for ourselves. Verse 8. If we live, it is to honor the Lord. Sa imong kinabuhi ba, nagkinabuhi ba ka si Lord nga na-honor? And if we die, it's to honor the Lord. So whether live or die, we belong to the Lord. Hello, amen. Muna nga, sa kinabuhi, unsay pinaka-importante? Ang imong kinabuhi, ang pinaka-importante is kinabuhi, kanang kinabuhi gyud nga naagid kay Jesus. Kinabuhi gyud nga naadya sa pag-alagad sa Ginoo. Hello, amen ba? No, dili na ni panahon karon sa dula-dula sa pag-alagad. Kinabuhi na ning maninuod gyud kay Lord. Karong panahon na. Munang ingon si Paul, whether we live or die. Bisag unsay mahitabo, ayaw biya gyud. Ayaw give up. Kung naman tayo tagag-focus ang ato ang yung pag-alagad sa Ginoo. Ang atong faith, i-cultivate na to na pagmayo. Labi na gid karon nga mga panahon. Ang scripture na gaingon that in the last days, many will fall away. Mahulog sa apostasy. Daghan mga tao mulaya, di na mo ila sa Ginoo. Daghan po mga tao nangalagad sa Ginoo, pero ang kinabuhi, wala na ma-align sa Ginoo. Karon mga kini nga mga panahon. Muna nga ang issue sa matag tao gyud ang iyang pag-alagad sa Ginoo, mubarog ba ka? Hello, amen. Kung tan-aw nimo ang pressure sa unod, gamito na ko ang word nga unod, lust of the eyes, makapangibog, tanan nga pleasure sa kalibutan, peting kusuga, libre na ang uban. Hello?
Ang mga tao karon usab na gutok, dili na pareha kaniadto. Dati yung mga being so conservative na ato. Karon wala na value ang uban silang kaugalingon. Muna nga wala na yung ginatawag na to, gi-preserve nila ang ilang mga kaugalingon. This is no kanabang nahimong luag kayo. Daghan mga tao nawala sa pag-alagad. Tungod ani nga mga butang sa pleasures. Mga kahilayan daghan. No, kung tan-awon po nimo ang other side, grabe po ang pressures, persecution. Grabe po ang kalisod sa uban nga mga. Muna tan-awon nimo, Lord, unsa man ako pag-survive ani? Muna nga I talk with somebody. Si Pastor Doy akong gingnan siya. Karong panahon na yun. Pag dili ka maninood sa imuhang tinuod nga pag-alagad sa Ginoo, mawala ka. Pwede ka mosimba pero imong kinabuhi wa ma-align sa Ginoo. My tendency, you live a double life. No? Muna nga, ang pag-alagad sa Ginoo karong panahon na di lang istorya. Kundi dapat ang imong pag-alagad na igahom sa Spirit sa Lord sa imong kinabuhi. Suod mo sa Holy Spirit. Kung ang pagpangalagad karong panahon na dili magmanifest ang presence sa Ginoo, walay power nga gikan sa Spirit sa Lord. You live a compromised life. Dili mailhan nga Kristohanon ka. Kasi imong pagkinabuhi parihara sa uban. Hello, amen ba? Muna nga, so important para magpabilin tang ligon diya sa pag-alagad sa Ginoo. Ang imuhang yung relasyon diya sa Espiritu sa Lord. Amen? Ang Word of God nga imong ginabarugan. O ikatulo ang imuhang community nga ginaapilan. The Bible says, bad company corrupts good character. You know what? Kinsa man ang imong kanunay kasabay, maura ka. Hello, amen. Muna kung Kristohanon ka, unyang imong mga kasabay, no, most of the time, mga taong walay direction, walay desire sa pag-alagad sa Ginoo. Dili baka ko ng word sa Lord. Do not be misled. Bad company corrupts good character. Strengthen your prayer life. Strengthen ang imuhang eagerness sa pag-read sa Word, understanding the Word, dani katulo ang imuhang yung mga kauban kanunay. Amen? Connect with life group. Muna akong challenge, connect with your life group. The reason it's so important because you could pray for them and sila pod makapray nimo. Wala tag gidesign sa Lord nga magkinabuhing Lone Ranger. Muna nga ang design sa Lord sa pag-alagad yun sa iyaha. Ang iyaging gingon is about sa discipleship. No? For you, mapurma ang imong life. For you, maligon ka. Walay lain, obedience sa word. Kung kag nag-obey ka kay Lord, therefore sabtana. Ingon si Lord, make disciple or magpa-disciple yun ta. Amen ba? Ha? Ayaw na muglikramo nga mingon mo, mag-discipulon yun ko, mo ginidiri, dili ni siya. Mas bright si Lord sa ato. Kung tanaw nimo ang discipleship mo raw bugat sa imo nga dili ka gusto, it's because kay di ka gusto mausab. O maybe di ka gusto mo atog langit. Siguro gusto ko matog langit, pero usa sa mga requirement is transformation sa life. Kailangan mo manifest si Christ sa life natin. Hello, muna nga karong buntaga ato ning hisgutan. No, my faith in Christ formed me or make me. It's so impossible nga na kay pagtuo sa Lord. Unya ang imong pagtuo walay tandog sa imong kinabuhi. Kay dapat makita ta nga nay pagtuo sa Ginoo, mabasig yun, makita sa atohang inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi.
Amen ba? Ha? Makita sa ato ang inadlaw-adlaw nga kinabuhi. Tao nga nahigugma sa Ginoo, tao nga ni-obey sa word, labaw sa tanan makita ang kausaban. Amen ba? Ha? Okay, no, so 2 Timothy chapter 4 verse 6. As for me, my life has already been poured out as an offering to God. The time of my death is near. I have fought the good fight, I have finished the race, and I have remained faithful. No? Sa NIV nga version, sige kung diha. For I am ready pour out like a drink offering, and the time of my departure is near. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept my faith. No? Kung basahon mo, it's a moment of kinagitawag og the final countdown. No? Si Paul na siya sa mga final moment sa life. Kabalo na siya. Sabi niya, the time of my departure has already been arrived. Hapit na ko mamatay. Murag mabati na nako. Siguro nakaschedule na siya ani. Ha? Pero usa sa iyang ginatagaan niya og dako gid kayong kasiguruhan. Iyang ginahawiran, makita nimo, sabi niya, I have kept the faith. Nagpabilin ko sa ako ang pagtuo sa Ginoo. Ini siya, akong gihuman ang ako ang saman, ang ihang tawag. I have finished the race. Og ang pag-alaga din sa Ginoo, mo ni pinakamaayong away sa kinabuhi. No? Kung ikaw dili struggle imong pag-alagad sa Ginoo kay wa kay klaro, you're not fighting the good fight. Ang imong concern mo lang mga butang sa kalibutan, negosyo, mga pagwapa, o ba? No? You're not fighting the good fight. Based sa scripture, makita nimo ang nindot nga fight sa life, kanang fight sa imong calling nga imong matapos. Hello? Ang pinaka-nindot nga fight, kanang grabe ba, akong struggle karon, gabi yun, akong overcome. Di ba? Pastor John pa sabi niya, struggle ka, kagapaminaw kasi mong unod. O maybe kusgan pa imong unod. Kaya kung nakaila kag kinsa ka, you are a new creation, you are of divine nature, and the Spirit of God lives in you, and that Spirit has power. Dapat ka na may mag-dominate sa imong life. Kada mo'y kusgan. Ang imuhang sulod, mogoy, saman, mag-dominate sa imuhang life. Again, we will read the verse. Sabi niya, I have fought the good fight, I have finished the race, I have kept the faith. Ato doon yung i-recite tanan, kamong nasa simbalay, ready go. I have fought the good fight, I have finished the race, I have kept the faith. And pag kini ang imuhang concern sa life, ingon si Paulo, verse 8, unsa gyud diha. Now there is a store for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will reward to me on that day. And not only to me, but also to all. Everybody say all. Who have longed for His appearing. So kini nga klase sa battle nga ato ang ginaaway sa life natin. The battle of serving the Lord, the battle of being remain faithful to the Lord, the battle of finishing the task that God assigned to us. Na ni reward. Ingon si Paul, now there is in store for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will award to me on that day. Si Lord dili mangutang. Muna nga kahit siguro no gitawag siya righteous
crown of righteousness. Kasi ang nata sa kalibutan, no, ang kadautan nagabira nato eh. No, wala unta, kuhaon ta sa pag-alagad sa Ginoo. Mao na nga kining atong pagpabiling matinud-anon, abante, mubuhat sa trabaho sa Ginoo. Nakita din ni Lord o i-reward din ni Lord. Amen? Ha? Kasi yung righteousness is the result nga naay Kristo sa kinabuhi nimo. Ha? Righteousness. He is the righteousness. God is the one. Jesus is the one who made us righteous. Muna nga kung tinod nga si Jesus naghimo nimong righteous, magkinabuhi gyud kang righteous. Magkinabuhi kang tarong, magkinabuhi kang balaan, magkinabuhi kang faithful diya sa Ginoo. Hello, amen ba? No? Kaya makita nimo dinhi the effects of faith in our lives. Like kay Paul, sadyang nakatuo siya kay Christ, he believed in God, he pursued what God called him to do, not only pursuing it, but he finished it. Amen ba? Nga naman, ang tinod na ito nga faith yun kay Lord, it affects our lives. No? Usa sa mga nakita nako diri, nga kung ikaw na kay tinuod nga faith sa Ginoo, no? Unsa man, it affects your identity. Number 1 gyud sa imong identity. Very common na verse. No? Ingon sa Bible, sa John 1:12, sabi niya, to all who believe Him, to all who receive Him, to those who believe in His name, He gave the right to become children of God. Your faith, your receiving, believing in Jesus, no, it makes you, it changes your identity. You become a child of God. Mahimo kang anak yun sa Ginoo. Yung Bible nagayon sa verse 13, unsay gingon diha? Ha? Children born not of natural descent, nor human decision or husband's will, but born of God. Kung ikaw na tao diya sa Ginoo, because of your, ingon ang Bible, sadya nga nito ka, nidawat ka kay Christ, nahimugo kang anak sa Ginoo. Unsa nga klase nga pagkaanak, ingon ang Bible, dili siya natural. Dili siya kabubuton sa taon. Di ba, naman ang mga magtiayon, magplano sa pamilya. Muna nga, ang imong pagkaanak sa Ginoo, plano sa Ginoo. Sabi niya, nor human's decision or husband's will, but born of God. Hello, amen? Muna nga, sa imo palang faith kay Christ, it changes who you are. Muna nga, you can pray to God saying, Abba, Father, or our Father who art in heaven. Na siya meaning, it's because you know in yourself that you are a child of God. Hello, amen ba? Muna nga, ang mga anak sa Ginoo, kaila si Lord. Ang mga anak sa Ginoo, yung Bible, gibutangan og Espiritu sa Dios. Ug mailan may ginanimo, no? Kung tinuod nga anak ka ni Lord, nagbuhat kag tinuod nga pagdawat, pagtugyan sa mong kinabuhi nga anak kaniya. Nahimo kang anak sa Ginoo, mabantayan gyud nimo, mo ni siya. Na-establish imong relasyon sa Ginoo. Pastor, how do I know nga na-establish akong relationship sa Lord? Ang imong consciousness. Number 1, makita gini mo imong consciousness sa Ginoo. Ma-sense, ma-feel nimo nga, Lord, you are with me. Ang imong prayer na nay sense of life. And then makita po nimo ang imong kinabuhi nga na-transform. Ha? Kay dili lang ikutob sa dawat, tugyan sa kinabuhi sa Ginoo, dawat sa Ginoo. Adto sa fellowship, apilog life group, pero ang imong kinabuhi, walay nausab. It's wrong. Maybe nausab lang ang imong schedule nga nagpakita ka, pero
Ikaw personally, nakabalo ka kung you are living right with God. The Bible says in 1 Corinthians 5:17, if anyone is in Christ, he is a new creation. Bagog yung ka. Pag si Christ imong ginawat, bagog ka. You are a new creation. The old has gone. Ang imo ang makasasala nga kinabuhi, the old has gone. Og makita ang kabaguhan. Muna nga, I pray and I pray nga sa imong pagkinabuhi nga nanay Kristo sa imong kinabuhi. Mga tao sa imong palibot, mga silingan, mga amigo niyo makaingon yun sila sa imong taba. Brad, nausab ka. Nga makaingon ka, si Jesus yun, si Jesus, bro. Nag-usab sa kong life. Mag-glorify dapat si Lord sa imo. Hello? Muna ako hatag yung warning. Kung tinuod kang nagdawat sa Ginoo, nangalagad na ka kay Lord, pero still imong ginabuhat ang mga butang nga dili mayo kabalo ka, sala imong ginabuhat. Muhatod na sa mas ngilad pang sala. One day, and I pray nga di ka mamatay nga mo nagkinabuhian nga sala. Nga gaposan nga sala. Kaya the moment nga mamatay gani ka nga nakaan nga gapos, you will face judgment sa Ginoo. Revelation 21:8, ingon siya diya, ang tanang mga talawan, no? Talawan kanang manino, kanang mga lagad sa Ginoo, pero dili mo padayon mga lagad sa Ginoo kay maulaw. Na mga challenges sa life mo surrender, mga talawan. Ayaw pag tinalawan sa Ginoo, dapat tindugi ang imong desisyon sa pag-alagad sa Lord. Makakita lang bikil sa kauban, manalaw na dayon. Di na dayon mo pa dayon sa pag-alagad ko, mandamay pa. Delikado ba yan na? Kanang mo give up ka sa pag-alagad sa Ginoo niya, mandamay ka, mandaot ka sa uban. Ingon sa Bible, mas may paghikta ni mo imong liyog ka ng galingan nga bato, niya tambog ka sa dagat. Kaligut-gutan sa Ginoo ng ingunana nga mga tao. Kaya, warning, we are living in the last days, si Lord dili ka joke ro panahon na. Pero ang nasa iya, kanunay ubanan sa Ginoo. Sabi niya, the coward, the unbelieving, the vile, the murderers, the sexual immoral, those who practice magic arts, the idolaters, and all liars, they will consign to the fiery lake of burning sulfur. This is the second death. Second death, it means spiritual death na. Physical death, kini, pag humanan ni matubang kas Ginoo, kanang imuhang, kanang mapasok niya, aptos kayo, dili na in flesh ang imuhan ng soul. Naadya ang feeling, naadya ang mind, naadya ang will, na ang emotion na sa soul. Matubang na sa Lord. Husgahan na sa Ginoo. Muna nga kung nangalagad ka sa Ginoo, tinud, dili pakitang tao, kundili ikaw og si Lord mo na imong commitment diya kay Lord. Amen? Pangalagad kayo sa relihiyon. Para sa kuwa, walay, dili na mo importante sa akong life. Ang importante si Lord nga ako ang gialagaran. No, daghan man karon makita nimo nga magsigigingon ilang relihiyon tinuod. Sige good, ikamoy tinuod niya, pakapinanta pa na. Pero ang inyong kinabuhi, ang inyong bunga sa pag-alagad sa Ginoo, mo makita sa imong tinuod nga pag-alagad. Hello, amen ba? No, it changes your identity. Muna kung tinuod ka nga na kay Christ, no, makita ang kabaguhan sa imong kinabuhi, ha? Ayaw sugot ingon ana lang gyapon ka nga mabuntagan gyapon ka sa laing balay. Nangalagad na ka sa Ginoo niya, mabuntagan gyapon ka sa laing balay. Ha? Dili pwede ganun. Ayaw sayangin imong life. Kaya ang life is not meant para lang na rin napita. Dito hangtod sa hangtod. Ang naghulat human aning kinabuhi, hangtod sa hangtod ang gahulat. Diri kinabuhi sa kalibutan, petergyo mo buwan eh. Muning ato ning gamiton sa pag-alagad sa Ginoo. Dito gamiton atong kinabuhi sa kalibutan sa kiat. Kundili para gid sa pag-alagad sa Ginoo.
Ayaw gamitan ng kinabuhi sa kalibutan para lang sa panginabuhi. Number 1, whether we live or die, we belong to the Lord. We are not, the life is not intended just for ourselves, but it's intended for God. Paggamit sa Ginoo. Amen? Hallelujah. Kaduha, our faith determines our victory. Ang imong pagtuo mag-determine yun na sa imong victory. The Bible says no sa 1 John chapter 5 verse 4. Unsa gingon diha? For everyone born of God overcomes the world. Do you believe the word of God? Kung anak ka sa Ginoo, gi-declare na daan ni Lord, by makaya nimo ang unsay na sa kalibutan. Dapat ganun ang mga mindset ba? Mindset ba? Di ba? Mindset. Oo. Puyan mo imong bagong identity diya kay Christ. You are divine person. God is with you. He has promises in your life. And He has a word for your life. And one of this word is for you to overcome. You are an overcomer. Amen ba? Inanay mo tapat, you are an overcomer. Unsa man na imong challenge, ayaw i-magnify. Kaya usually, kita'y mag-defy sa problema. Tanawa ang problema, imong tutukan mo daghan, marag bituon. Walay bituon. Pag tutok di mo, makita dyan kang bituon, tingnan ka, 1, 2, 3, mudaghan. Tutok ka sa problema, bima kay ko, ba't yung pambayad kurinti? Pagkataon-taon, mo flash yung mga na, ang demonyo mo, speak mo, ang imong utang. No? Di ba? Ikiwa ka na gano'n na, mahununuan mo. No? Ayaw tanawa, ayaw focus. Inamtaban, ayaw focus dyan. Ingon si Jesus, ang imong kabalakan, nag-adba o kinabuhi ni mo. Sa ato pa ang kabalakan, nakapamubuos kinabuhi. Kamong mga mabalakon, dapat dili na nimo part sa imong life na kay pagto, I can do all things through Christ who strengthens me. Amen? Hallelujah. Kaya yung Bible, for every born of God overcomes the world. This is the victory that has overcome the world, even our faith. Verse 5, He who is that overcomes the world? Only the one who believes that Jesus is the Son of God. That is who we are. Come on, declare sa mong kagalingon, no? I am victorious because of Jesus. Oh. Dapat ganun. Pag na-challenge, wow, makaya na ko ni because of Christ in me. And a lot of times, God allow you to the process for you to learn, to grow, to be built up. Unsa may tawag nimo sa estudyante nga masuko kung ipa-exam? Ang tubag ka na teacher, may pagwa ka nag-eskwela dong, di ba? Kabantay mo, pag mo exam mo pasar ka, lipay kay ka. Pinakapasar ko sa exam. Grabe no mo, nagitinuod nga expression sa iyang kalipay, bisag kinupya. Muna ang imo ang faith, mag-determine yun sa ibang victory. Muna ako challenge mga mama nga nadiha. Dapat mo daog na ka anang imuhang inadlaw-adlaw nga challenge. Ayaw i-career ang kalisod. Ayaw i-career ng kalisod. Ampos Ginoo. Ayaw tanawa ang kahimtang sumala sa ang kahimtang. Ayaw tanawa sumala sa imuhang kaugalingong pagtanaw. Sumala sa pulong sa Ginoo. Lord God, nagi kay pamaagi ani. Kini akong bata, Lord God, nagi kay pamaagi ani. Oh, ayaw i-give up. Especially sa mga ginikanan na kay responsibilidad yun sa mga pamilya. Istorya eh. Ayaw give up. No? Bad sa tuwa, may ka sa imong kaugalingon nga pastor, lisod yun kinabuhi pastor. Maglisod man yun kika-increase man. Pero si Lord na ay kaugalingong supply nga nasa imo. Imo lang buhaton. You discover it. You have to think and pray and start believing God na increase niya sa imong ginabuhat.
Ha, ingon si Lord, I will bless the works of your hands. Mga ginikanan ko inyong mga bata, mga tapulan, pangkasabi na, pangistoryahi, tudloi, giyahi, di ba? Ayaw undang. Pero mas maayo ba yung istoryahan? Pasabtun ba? Kaya usay lagi kung natin ipabuhat yung wala sila kasabot, kana bang i-challenge. Muna kung usas akong mga naobserbahan, pag nakay gusto ipabuhat sa ilaw niya, wala sila kasabot nga nung ilang buhaton, magbagulbol gina sila. Kaya sa ako, ang akong training sa mga bata, pasabtun na ako sila. Nganong kailangan man mo magbuhat ani? Sila tanan. Muna nga lahi-lahi silang mga pangwarta. Silang tulo na naman na sila yung mga pangwarta. Sila yung mga panginabuhi. Ginatuduan ako nga naman. No, one day. Kana mga one day ba? Muna nga it guides them to think. Muna ko nga i-develop na sa inyo ha. Hello, amen. Ayog sugot nga, finances mo lay mo pildi ninyo. Kung gubot mo kanunay di asulod sa iyong balay, ayog sugot ka muna inyong atmosphere. Lord God, tapuson yun din mo ni. Ha? Amen? Muna usahay bayagid ang pinaka-way para magiging victorious ka is humility. Sige na mag-away, di mo gatingog, pila nakabulan, worshiper ka ni Lord, apektahan mong worship ano eh. Why not you talk? Ikaw mag-initiate with all humility. Pwede ko mo ingon, di ba pwede ba nga, sorry kayo ha ka na, mag-istorya ta ka, isuunin mo niya, di mo gatingog, grabe. Istoryahe, sorry kayo. Ay mo, you have to clear your conscience by talking, asking forgiveness, releasing forgiveness. Pero pastor, siya, dili ba siya gusto? Pastor, dili siya gusto. Well, gibarugan mo imong self. Imo ang gi-clear imong kaugalingon. It's up to him. Siya na'y bahala kung dili siya. Amen ba? Basta atubangan sa Ginoo, Lord, clear na ko. Basta no, kailangan lang po na siya o gano'n. Mga honoring. Kanang gingon nga, mga gift in secret. Usay ganon. Hallelujah. Wala tagi design ni Lord nga magiging victim, but we are designed by Lord magiging victorious. Amen? Muna nga victories nga ginadlid sa Ginoo sa tuwa tanan physical areas, spiritual area. Og isa sa mga powerful kayo nga nasabtan nako for us to live in the victory that God placed upon us, kanig yung pagiging prayerful. Pagiging prayerful. Usa sa mga question nga akong pangutana pod karong simana ba? Nganong si Jesus mo pray, nabaday need? Nganong si Jesus mo pray man, nabaday need? I think Jesus wala man siya need, tama? In fact, yun siya, ask anything but the Father in my name. But makita ni mo si Jesus sa iyang life, nag-pray. Tungod kay ang prayer, no, it costs you to manifest God in your life. Ang prayer, it empowers you. One of the verses sa Bible, ingon siya, pray so that you will not fall into temptations. Amen ba? Kaya ang prayer builds you up. Ang prayer will cause you to overcome. Ang prayer will cause you to make an impact. Hello? Dagan man sa ato mga tagas kayo na naabot sa edukasyon pero way impact. Ang imong posisyon dili siya impact. Ang life, ang mga na-acquire sa life, ang imong educational attainment, ang imong charisma, no? Sabta na.
dili kay kana lang ang makabuat, but usa sa mga powerful kayo nga makatag og impact sa life, mahimong impact ang usa ka life sa usa ka person, pagka na nga person prayerful. Ang presence sa Lord, ang iyahang gahom. Kasi ang prayer kasi, no, naabay exchange nga mahitabo. When somebody comes to the Lord in prayer, yung glory ng Lord, yung presence sa Lord, nagabalot sa imuhana. Ingon sa Bible, he who that dwelt in the secret place of the Most High will abide under the shadow of the Almighty. There is the shadow of God in him. Hello, amen ba? Usa sa matag na itong example diri si kinsaman? Si Daniel. Kung tanawon nimo ang life ni Daniel, he was a prayerful person. Si Esther, grabe lang prayer. Annihilation na. Kaya, grabe lang prayer, grabe lang fasting. Bawal makasulod sa chamber sa king. And Esther went inside. Nisulod siya, o ang hari wakatingog. Pagkita pa lang niya daan, ningon na siya, Esther, unsa maimong gikinahanglan, even half of my kingdom akong ihatag nimo. Grabe. Wa pay gipangayo, gihatag na. Hello. Ina man tapad ang imong prayer life will cause you to live a victorious life. Hello, amen ba? Muna nga prayerful tayo. Amen? Ha? It determines our victory. Ikatulo, my faith in Christ makes me, unsa may mga butang nga ginaporma sa imong faith sa Ginoo, it makes me to become what? A person nga mag-reflect sa character ni Christ. Not only ikaw og kay Lord, but usaan ni Gyud kanang word nga gingon, you become a blessing to others. Love God and love people. No, your faith determines how you treat others. Inam tapad, how you treat others. How you respond, how you to talk to others. No, ingon ang Bible 3, Ephesians chapter 4:30. No, NIV sabi niya, and do not grieve the Holy Spirit of God, with whom you were sealed for the day of redemption. Get rid of all bitterness, rage. Ha? No, makita nimo ang verse. Mag-grieve ang Holy Spirit sa mga taong unsaman madinumtanon. Mga taong masukanon. Sabi niya, get rid of all bitterness, rage, anger, brawling, slander, along with every form of malice. Dili mo manifest ang character of the Spirit of God, love, joy, peace, patience, kindness, goodness, gentleness, self-control. Dili maka-manifest sa life so sa ka-person nga naaning ka mga butang. No? Biyain ninyo ang tanang kayugot, kapungot, kasuko. Ina mo tapad, biyai. Oh, kaya kung di mo biyaan, mag-goal man si Lord. Mag-goal, masubo ang Holy Spirit. May sunod, unsa ba kini anak makanis Ginoo pero di man matandog, di ba? Masukanon man. Anak magkani kay Lord, ganung ing-ani man siya kaulitan, di ba? Tanay mong tapad, murag ikaw ang topic, ina siya. Na murag ikaw ang topic, di ba? Kaya kung na kay Holy Spirit, dapat mag-manifest ang love, joy, peace, patience, kindness. Ha? Kaya ingon ng Bible, masubo ang Holy Spirit. Kaya ingon na siya, biyain ninyo ang tanang kayugot. Ha? Na may mga panahon siguro masuko ka, pero ayaw i-career. Ha? Kapungot, kasuko, ayaw na kamo pagsining kahay. Hallelujah. Hallelujah. Parag Lord, usabaming tanan, di ba? O pag inulsultuhay.
hikalimti ang bisan unsang kaligut-gut. Makaingon ba ka sa Ginoo na karon? Lord God, biyaan ko gud ni. Suko gyapon ba? Lord, biyaan ko ni, di ba? Sa sulod sa balay, usahay bang kunin na sa sulod sa balay, unya gasimbalay mo. Simbatas Ginoo, pero ganinang buntag. I worship you. Biyai. Amen ba? Bobitaw, walay perpekto, tama. Pero, padulong ta diha. Muna kung naigo ka, ayaw kasuko. Oo. Pagsulti na ko ani karon, ayaw tanawa ang imuhang, ayaw tanawa nga, ikaw lagi. Hindi, i-appeal ka. Amen. Gusto ni Lord og kalinaw sa sulod, di ba? Kaya nga si Jesus, when you enter a house, say this, peace be unto you. Muna nga, if peace is in the present na ang house, stay there. And the peace of God will come. Kaya kamo mga nagasimbalay, nag-open sa simbalay, ang kalinaw sa Ginoo na diha. Oo, pastor, suko jo kay ko ganina. Sige lang. No, kung masuko ka, ayaw lang paghapon ni. Oo. Release forgiveness. Amen? Ayaw sugot nga ang yawa na foothold sa imong life. Mamagin sa Bible, pag na foothold ang yawa, magsalag ang yawa ba? Sa pagbati, muna siya samad. Now remember, ang taong samaran, manamad yun na. Muna nga makita ni mo ang taong samaran, gagmay mga butang, ikaulit na niya, ikasuko na niya, murag mukaon na siya, no? Murag halos karwason ka na, sa man maraming mga ering ng nadri, di ba? Okay? Inang tapat biyai. Padayon na nga verse. Verse 32. Pagkaluy-anay hinoon kamo, o pagbaton sa malumong kasing-kasing, alang sa usag-usa, pag pinasaylo ay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha kang Kristo. Kung tinuod kang nagtuo kay Jesus, kabaluyog ka mo pasaylo. Amen ba? Pero pastor, wala mga dyan mga yung pasaylo. Kabalo ka igsoon. Pag di ka mong pasaylo, gipriso ni may imong kaugalingon. Muna nga ang kasuko ra ba di gatigulang. Pero nakahikot ka kanunay sa taong imong gikasukan. Mawag yun na. Bisan asa ka pila ka tuig na niagi. Unya magsakay mo sa bus. Makita ni mo siya na raw. Ngumugin akong kontrol. Murag kagahapon pa mo nag-away na dayon. Kabantay ba mo na? Nayobanda, igsuon, gagmay migil, sukat, nga niya ang statement, sukat pagid sa una, sa gagmay pata. Pangutan ng pinay, dadi mo ron. Sa isinta na. Grabe, tanawa. Ang imong ginumduman, ang sa una pagyapon, yung elementary nga away. Dili katiguang. It always bring kanang fresh. Muna, karon pa lang daan, in the name of Jesus, set yourself free. Release forgiveness. Amen ba? Amen? Lami kay mga lagad sa Ginoo ang imong wala kay kontra. Di ko malimot sa kung nakoy classmate kaniadto nga nang laag media sa may porsyon sa bugo. So sabay-sabay ko sa iya, instead nga padulong na mig highway kay mo sakay na mig jeep nga duol kayo. Nakainumdum siya, halaka. Lugar mo na ini sa kong kontra din. Kung saan mo nag-away, dugay na kay Brad, pero ilan yung lugar. Kabalo ka, namalik mi sa agi. Imbis kay nanami dapit diya sa first gate sa Del Monte, diya mi manakay. Dito mi nakasakay sa Puerto. Nibalik mi agi, shortcut anang bukid. Iko tanawa lagi ni. Malangan day ta, kung natay mga pagdumot, mas hago, mas langan. Unya puno ka sa ano. Kanabang walay kasiguruhan ba? Bisag walay tao na madlo ka. Nga na gina.
Okay. Kini, no? Diri ko mag-ending. Ang imuhag yung tinuod nga pagto, magdetermina sa imuhang priorities. Magdetermine sa imuhang pursuit. Nang ko'y pagtuo sa Ginoo, unyas, dili siya ang imuhang priority, dili siya tinuod. Ang Bible na gayon, Matthew 6:33, at sa gayon na, seek first the kingdom of God, His righteousness, all these things shall be added unto you as well. Amen? Kaya si Paul yung gingnan si Timothy. No? 1 Timothy chapter 6 verse 11. Iyang gisultihan rin. But you, man of God, flee from all this. Unsa may giingon niya? Flee from all this. Basa ko itong verse 10. For the love of money is the root of all kinds of evil. Some people eager for money have wandered from the faith and pierced themselves with many griefs. Ang priority nila is kwarta. Dili daw tanang kwarta. Dili niya giingon ni Paul, the love of money. The love of money. Mailan nimo ang mga taong naigugma sa kwarta. No? Mo'y maghatag og magdetermine sa ilang mga pagbati kanunay. No? Muna nga sa panahon nga uso ang scam, daghan taon kayo nangawala sa pag-alagad sa Ginoo. Ha? Ayaw sugot. Tabla man tatanan, di ba? No? The love of money. Muna nga dili dautan, pero ayaw himo ang kwarta mo hinungdan nga ikaw mawala sa pag-alagad sa Ginoo. Ha? Kwartang hinungdan nga di na ka mo apil og life group. Pero pastor, gipa-overtime ko. Well, fine. Pero kung kada life group na lang po ang overtime, i-reset ang schedule na lang sa laing adlaw. Kung kamutanan overtime. Pero kung ikaw lang po isa, ayaw. Find ways. Amen ba? Ha? Ako malibog yung ka na. Okay, kini-anis-anis sa kay kita, kabalo man ta mag-observe. Pag life group, busy. Pero makita ni mo usahay sa layo nga dapit. Imagine, niya gusto mo atog langit. Ayaw siya igsoon. Usay mo ang problema na sa sulod, pag-learn ragod gani mo. Kamong nasa life group, learn to talk. Pastor, na offend magod ko kang kuhan. Ayaw isolate. Tunan ni mo. Kini ba ito mag-iistorya, mo confront, dili para mag-away, kundi para masital. Oo. Ang pag-overlook sa mga offenses sa uban, yeah, it's a good thing. Pero, like for me sa leadership, ako mismo, nag-observe ko. Pero kung kailangan ako idil-idil, tajud ka. Especially rebellion, disloyalty. Labi na gyud kung ang leadership daw ton, di tajud ka palabyon. Kaya gano'n man, di ko gusto mawala ka. Ana ra gyud na. Hello? Kaya nga siya diriyo, gina ni Paul si Timothy, flee from all this. Kung ikaw sa imong life, person mo kwarta lang permanente, di ka kabiya, kay tungod ani, busy ka, flee from all that kind of life. Ang Bible, ang Word of God, si Lord nag-ingon ni mo rong buntaga. Ang siyang ingon ni Lord, verse 11. But man of God, flee from all this and pursue righteousness, godliness, faith, love, endurance, and gentleness. Hello, amen. I pray nga imong hunahuna ba mausab ani karon. Ayaw na paghunahuna nga ladabi tama kung magapil kag life group sugod tama na magpa-disciple ka, that is tama. Pursuan na. Ayaw sugot nga way mag-disciple nimo kay kung di ka ba disciple ang imong kinabuhi maura di mas takra na dili na mo abanti. Okay? But you keep your head in all situation. Endure hardship.
Do the work of an evangelist. Discharge all the duties of your ministry. No? Ganyan ni Paul, si Timothy. Timothy, no? Sa tangang mga situations sa mong life, ayaw kag surrender diha. Tanang situation sa mong life, ayaw surrender. Keep your head of all situation because you know who you are. You're a child of God. You are called by God. His blood is shed for you. He defeated the enemy. Muna you have to keep your head in all situation. Endure kung nakikalisod, i-endure din mo na. Padayon ka mga lagad sa Ginoo. Amen? And do the work. Padayon ka sa tawag sa Ginoo sa imong life. Si Timothy na siya sa special work which is he is an evangelist. Pero for us, we are called to win souls and make disciples. Imo ng life. Imuha ng highway sa pag-alagad sa Ginoo. Okay? Last one, your faith determines your end. Sigurado ba ka nga imong pagtuo? Pero sultihan ta ka kung imong pagtuo sa Ginoo, tinuon, imong pagtuo sa Ginoo makita sa imong life, sigurado ka sa imong end. Ingon ni Lord, I know I have a plan for you. Ha? Kanang prosperous nga life, design na ni Lord sa imo. Yan ang sign. He is the God that caused us to live this. Para ani. No, not only para diri sa kalibutan. Prosperous life is about a complete life diya kay Lord. And I believe Christ is the best gift that God, He gave us. Hello, amen. And you know what the Bible says? Because of your faith in Christ, you have the salvation diya sa Ginoo. No? For you to have a strong faith, mong tanang ka, pastor, ang siya kong buhatan, for me to have a strong faith. Number one, kung wala pa si Christ sa imong life, dawato di mo siya sa imong life. Pero kung nagdawat ka kay Christ, you have to cultivate. You have to cultivate, giving time in your prayer, giving time in reading the Word. Cultivate. Amen ba? No, for you to have a strong faith, it is the Word of God, imong barugan. Ha? For you to have a strong faith, yung experiences ni mo kay Lord, di mo nalimtan. When God allow you to go to a certain situations and a process, keep your head up. Salig sa Ginoo. Ampo sa Ginoo. Huwag si Lord mabuhat og dagkong mga butang sa imong life. That is my experience. Muna nga, when God allow me to go to a certain situations, no, Lord, wala ko isaligan, ikaw lang. Si Lord, di ba yun mo biya? Ma-amaze ko. Kada nga experience, mag-allow na ko nga mas mulig-o na kong pagto sa Ginoo. Makaila ko kay Lord. Amen? So, build up your faith to the Word of God through your prayer, continuing serving the Lord even sa mga challenges sa life. It builds you up. And you are building your faith. No, usa sa makatabang yun, kanang magpa-disciple yun ka. Naka sa life group, naka sa discipleship, magtudloan ka. Ingana ang design sa kingdom ni Lord. When you are in the kingdom of God, mo na yung mga design sa Ginoo para gid sa atuan. Si Lord dili man mo buhat og mga butang nga dili makatabang. Dili siya mo buhat og mga butang nga makadaot. Kung si Lord na siya butang nga pabuhat sa atoa para gina sa atoa nga magkinabuhi ta diha sa iyahang tawag. Sa iyang pamaagi, sa iyahang mga gusto sa atong kinabuhi. Amen? I want you to stand up this morning. Hallelujah. Can you raise your hands? I will pray. In the name of Jesus, Lord, our God. Father God, in the name of Jesus. It's our faith in you that determines who we are.
Sa among life, Ginoo, it determines how we respond to every situation. Lord God, it's through our faith, Lord, nakailamig sa among kaugalingon kung kinsa mi sumala, Lord, sa imong pagtanaw. Ang among faith sa imo, Lord, mo'y resulta nga nangabagwa mong kinabuhi. Among faith sa imo, Lord God, Lord Jesus, mo'y hinungdan nga kami naluwas, kami nangabago, kami mo angat, kami may mong madaogon. And I pray today, Lord God, matag-usa nga nasa simbalay, matag-usa nga namati, Lord. Ang ilang faith ni mo, Lord, mag-create og milagro sa ilang mga kinabuhi. Kung sa may ilang mga challenge, dili na mo dugmok sa ilang mga pagbati, ba't mo barog sila nga madaogon tungod kay nagato sila nimo. Right now, hallelujah. You enrubble me with our melodies. You surround me with a song of deliverance. Come on. From my enemies, till all my fears are gone. I'm no longer to fear. Declare, I am a child of God. I'm no longer slave to fear. Lord, we break every powers of the enemy. We declare victory to everyone. Chosen me, oh, love has called my name. I've been born again into your family. Your blood through my veins. Declare, I'm no longer slave to fear. I am a child of God. Can you raise your hands to Him? I'm no longer slave. Right now, Lord, break every powers of the enemy. I am a child. See it again. I'm no longer. Oh, I'm no longer slave to sin. I break every sin right now. I break every chain of the enemy. Lord, right now I speak life. Receive life right now. Receive life. Strength, joy. You will endure. I'm no longer slave to fear. I am a child of God. I'm no longer slave to fear. I am a child of God. Oh,
it again. You split the sea so I can walk right through it. My feet are drowning. You rescued me so I could stand and sing. I am a child of God. I am, oh yes I am a child of God. Yes I am. Declare I am a child of God. Just raise your hands to Him. Wherever you are, just close your eyes. What is your situation today? Tell that situation, I am a child of God. I am a child of God. Sa imo ang future, ayaw kahadlok. Tell your future, I am a child of God. Hallelujah. Hallelujah. Dapat ang enemy makailagkid sa ka. You belong to God. Dili ka kauban sa yawa. Dili mo amigo sa yawa. You are a child of God. Hallelujah. Come on, just raise your hands, Father. Every child of God that is listening today, I declare, Lord God, they will live a life of victory. Yes, Lord, the favor is upon them. Hallelujah. Your love and your grace is always be with them. Right now, Lord, we rebuke every sickness and diseases. We rebuke every kinds of oppressions and depressions. In the name of Jesus, we are a child of God. We cast out every kinds of lies. In the name of Jesus, we break every kind of chain that binds and holds your people. Right now, if you're a person na nagpuyok kag sala, bisyo, I want you to know, be free today because you are a child of God. Right now, those kind of things, dili na siya dapat sa imuha. Because you belong to God. You're not belong to the devil. You belong to God. You're a child of God. I break every works of the enemy over your life. Every depressions, negative mindset. You are a child of God. Kanang imong kahimtang in the name of Jesus, ma-break ang tanang hold sa enemy. Musorhay ka because you're a child of God. You're a child of God. Come on, before tamaundang ka, I want you to pray. No, tell your situation, I will overcome you. Hallelujah. You are obedient to God because you're a child of God. Lord, right now, thank you so much for your presence. Shh. Holy Spirit of God, hallelujah. I break every discouragement. You are a child of God. The reason you will serve the King because you are His child. The reason God called you to be in the discipleship because you are His child. Okay, Lord God, today I pray you keep every child that you have, Lord. Everyone who has Jesus, Lord, you kept them in you. Your word says you are like a hen gathering the chicks. They are protected and covered by the blood of Jesus. I pray, Lord, they will live their lives with your strength and victory, fulfilling the call that you have for them, the assignment, the greatest pursuits of life. We thank you, Father, in the mighty name of Jesus. Amen. No, kamo sa simbalay, shake mga 5 katao. Ina, you are a child of God. I am a child of God. You are a child of God. Hallelujah. Pagpaka na to si Lord karong buntaga. Mayong buntag sa tanan. So, yes no, makabless gid kayo ang word ni Lord. And sa mga wala na kaila no, I am Annalyn
or Lai, and I am one of the 144 leaders of Pastor Ayan and Pastor Aching, and I thank God for their lives, for giving me the opportunity to share or to speak to everyone that are here sa inyong mga simbalay. So I am tasked karon nga morning to challenge sa ato ang tithes and offering. But before that, I want to testify I want to share my impact sa walid jud ni Pastor ganina sa ministering that wherever there is fear, we should declare that we are a child of God, and we should profess loud and clear na madunggan ma-overhear gid nimo ang imong voice declaring that you are a child of God. That fear will muuk-ok na nga fear when you declare and profess that you are a child of God. And so karon nga morning is I was tasked gabi lang. So pero na-remind lang po ko sa word ni Lord ganina na naa siya sa Romans 15 verse 14 to 15. Na we know nga tithes and offering is balik-balik na gid siya, no? But this is the word of God to me earlier. I myself am convinced, my brothers and sisters, that you yourselves are full of goodness, filled with knowledge and competent to instruct one another. Yet I have written you quite boldly on some points to remind you of them again, because of the grace God gave me. So my task here today is a reminder of us to be faithful in our tithes and offerings or sa atong finances nga area, because as mentioned ni Pastor ganina, we live or die in honor of the Lord. So while we are still here on earth, we honor the Lord, including sa ato ang finances nga area. Kani if tiwason natog basa sa Romans 14:12, naigingon diri na ako lang i-mention apil because I myself is an accountant, and nagyon siya diri, yes, each of us will give a personal account to God. Dili lang di ay mga accountants and bookkeepers, no, ang pangutanon ni Lord og account, but kita tanan mismo personally we give an account to the Lord on how faithful we are apil sa ato ang finances, or how we are faithful as we steward what God has planted to us. And so kani siya is dili na ni siya issue, dili siya challenge, but sa gimension pag yun ni Pastor ganina, we have two P's diri sa kalibutan. The other one is free and the other one is costly. Katong niya nga, pleasures that are free sa kalibutan and pressures that really cost us. Sometimes ato ang faith, ato itest at mga pressures, and apil atong finances kung faithful pa ba gyapon ta. Pag abot sa time nga naay mga shortage, naay mga bayro nun, even naay mga emergencies, naay death. So matest apil ang atong faithfulness when it comes to pressures, and so much more with pleasures. And so karon atong basahon unsay giingon ni Lord sa Malakay 3 verse 10 to 11. So, bring all the tithes into the storehouse, so there will be enough food in my temple. If you do, says the Lord, I will open the windows of heaven for you. I will pour out a blessing so great you won't have enough room to take it in. Try it, put me to the test. Your crops will be abundant, for I will guard them from insects and disease. Your grapes will not fall from the vine before they are ripe, says the Lord of heaven's armies. And personally, sa ako siguro, I want to testify that yes, God has been so generous to me about the areas of finances. But this year, earlier this year, na may family crisis or family test. Na sa ako personally, ang impact was, grabe nga fear good. Na kanang, imagineon pa lang nako, mawala, magiging ko ani sa Lord ba? Mawala gali niya ako na lang i-mention, mawala gali niya akong mama karon nga tuig, Lord. Wala, overflow, mahita mo rin tuig. Okay, personally, grabe nga fear ba nga, dili na ko ma-imagine. Nga, hala, dili gid pwede kay, this year, grabe ang amuang pagbalik-balik sa hospital kay maski pagunit lang gid sa baso sa akong mama, di na niya makaya. And magtanaw ka sa iya ha, di man gini akong mama mo, anak ko sa akong gagal, di man gini akong mama. But na-remind gid ko kay, this year,
gikap gyud na ako ang akong mama ba physically kay gipakita ni Lord nga kaya niya tinud-on ang naa sa Malakay 3 verse 11 na iyahang i-protect, iyahang i-guard ang imong crops, imong vineyard, imong family. Sa dili lang about finances but about health, about disease. Nga kaya niya i-heal or kaya niya i-turn around ang imong situation sa family, sa finances. And this word is very true. This year sa mo ang life the other Thursday 12. Gikap gid ako physically ako mama kay di ko katuo nga baskog na kay siya sa ngatanan ba, baskog na kay siya and happy na kay ang aura. Naanay glory. Kay katong earlier this year, wala gyud murag ang ako makita is nag-prepare na ko no, kay ako kay mulagi part sa tong pagiging accountant. Mag-prepare ta kay basin operahan, mag-prepare ta kay basin although nag-pray gid ko ato kay kanang dili pwede man nga kanang dili ko makatog Singapore, ako na itong i-sacrifice ang Singapore kay magtigom gyud ko para sa operation pero lahi gyud ang gibuhat ni Lord. And gialaw pa ko niya nga makaadto sa Singapore. And karon is nakita gyud nako ang full healing sa akong mama. And this is very true and pwede ni mahitabo pod sa inyo ha nga naay situation finances man, disease man or death man. And karon is basahon na tong tiwas ning verse naa sa Malakay 3:18. Then you will again see the difference between the righteous and the wicked, between those who serve God and those who do not. And one day you will testify the very undeniable provision of God sa imong life. You yourself mo gamiton ka ni Lord ba nga ipa-prove. If basahon nato sa Romans 15:21. I have been following the plan spoken of in the scriptures where it says, those who have never been told about him will see, and those who have never heard of him will understand. The moment you experience God's miracle, katong wali ni Pastor ganina, that your faith will produce miracle. And the moment you act on it sa imong finances nga area, it will produce a miracle of your own. Nga dili mo argue sa maskig kinsa. That's why you cannot stop being faithful to the Lord. And so karon, as we give our tithes and offering, believe and have faith that it will produce a miracle for you. And this year, 2023 is not yet done. And naapay 3 months, almost 3 months si Lord, na mag-showdown sa imuha. Og sa ako. And so, karon let us, we have our GCash numbers. And I will read for those nga nasa mga Simbalay and radio station. Our GCash numbers is 0956-826-9715. And the other one is 0956-230-2018. For our PS Bank account, it's 6-4-0-461. And so, let us pray for our giving to the Lord today. Lord Jesus, oh God, we thank you, Lord, that you will enable us, Lord, to experience, oh God, what your word says, Lord. It will not remain, Lord, that our words sa among mga kinabuhi, Lord, but as you said in your word, our faith, Lord God, with our action to obey, Lord, it will produce a miracle for us. And Lord, fear, oh God, will be overthrown in our lives, Lord. We are your children, O God, and Lord, we declare, Lord God, that with our obedience this morning, in our faithfulness, in our consistency, in our cheerfulness, in giving our tithes and offering, even to our gifts to the temple, Lord, you will enable this giving, Lord God. Lord, purify this giving, Lord God, that it will produce the right fruits in our lives. Lord, mo manifest, O God, in the physical, O God, your miracle of healing, of overflow, Lord God, of ministry, Lord God, even fulfillment, Lord God, sa among mga purpose. Salamat, Lord. Walay mas kig-isa, Lord God, nga malipayon, nga muhatag karon, Lord God, nga maka-miss out sa imuhang last-minute miracles sa 2023. And this we pray in the name of Jesus. Amen and amen. Gatag ta.